Tini obo panchayat tala rimani karon hwnkhe obono chwng prai 2 theke 3 mas wng thangkha chini rega khlaimani, tabuk kebo rega rang habya. Koto borok puja phuru rogo puja bagwi khaimani, eba puja to lai no thangkha, tak bo se rang maya kho. Hwnkhe tak chwng thang naikha pura block khali, block kunu rang kwrwi. Am bagwi chwng tabuk chwng muchungya twi phano chwng tini oro panchayat tala marikha, tamo hwnkha khe chini o je borok, gorib borok, ang bai se tang chanani, tangmani a rang bai se songsar chaloknani. Hai phano se tak a rang se maya tabuk. Hwnkhe chwng tini obono bono first chwng koi rigra kha, chwng tini panchayat tala rigra kha. O panchayat tala riya koi sidi chwng obo chini o rangno maya hwnkha khe chwng 6 tarikh o road block khaina digi thang tongkha. Hwnkhe nomo bo bising ha? Chini mung khe Sonaram Bising. Sonaram Bising. Tedamara Asar block. Hambai phung jorao jotono media person rokno. Tamo hwnkhe chwng baidho mankha je tini Sonaram Bisingni wngwi chwng achugwi tongmaliya. Kwrwi borok, bigra bororok koto poro phangrai nahalai tongo, Durga Puja rok nahalai tongo, o rega kisani bagwi. O rega khlai laio hwnkhe sapung photo bo waisa bujak di, teisa last o bo teisa photo bujak di. Abo hai khe kwrwngnwi kwrwngnwi khe mampli rok tisa sijisa chini okra chakra rok rega rok rang maya, belai bwkha kosto nangjagwi tongbaio. 3-4 mas wng tongkha chini Sonaram Bising o onek, onek kelenkari. Er moddhe bo chwng kuchuk hoite khwnao je 100 ta, 100 din wngkha rega tongo hwnwi. Chwng 100 bo saimaya, 50 bo saimaya, 30 porjonto, 20 porjonto se wngya. Kainwi kaitham mas ni khalai bo rega rang manbaiya gwja. Aboni bagwi belai dukhito. Gramni bororok, ponchayatni bororokno tini baidhotamulok wngwino tala mari laikha, tala rimani karonno abo chini tini season o riwi borok kuchuk mohalo ba office wngkha block rogo jano khoya hwnkhe jara ponchayat secretary, ponchayat babusong borok oboni bahai poddoti nahaya hwnkhe chwng 6 tarigo kotor brihotoro andolono thang tongo. Choba kotor, a choba kotor hwnkhe chwng road block khai rinai chini Simna to Agartala to Khowai thamani laharo chwng Hejamara block ni kasa kasi o chwng lahar kasunai. Tini aboni bagwino 6 tarik ni bagwino chwng tini ma saklaio, chwng tini tala ri laikha Sonaram Bisingni wngwi, oro YTF rok, Parents Party rok, ba chini TWF rok wngwino chwng nogo achuk tongmaliya, rang maya rok kwbangma bororok sabaio, bwrwswk bura rok, chini sak chalai rok, chini buma buphani chalai rok, chini slai kuchuk kwbang, busuk bwthaini soman tai chini mare kiching song borok bebakno phone khai khaiwi koilaio, chwng rang rok maya bahai khe cholinai, bahai khe tongnai hinwi sama bagwi chwng bwkha tongmayani bagwi chwng koyek jon leader hisabe ba gram bisini ponchayat hisabe chwng tini kisa phunuknani ma nangkha. Abono chini koimung dati dati chini o bisini Sonaram bisini secretary babusong kuchuk moholo o khorangno tisana wngthung, aswkno hambai.